Hello everyone, joto lamsogo ani channel hai nai. Tini hwnkhe kaisa good news, norok thumbnail tei title nugwi sai mankha, tini hwnkhe tamo news mangai je o thanai o kubui Elsa je thwimani amoni karon boni warden tam saka ani bukhuk tei no khwnadi tai bon, ang nono kisa footage tei phunuknai norok khwnai di warden bukhuk tei bo tam sa. O swkango je lukurokno bui hwnkhe bini bwsa thwima ba jotono jol banai bwle. Bui hwnkhe jol jagwi se nijeni bwsa thwi tongo jolnai bwle. Warden no nwng tangwi nai maya. Omo tamo guardian no dus ba, guardian kunu dus kwrwi omo warden ni se dus. Nwng kaisa suwai warden assistant tong khe nwng tangwi nai maya omo chwrairokno. Omo bini se dus bwla. Kaisa borok guardian nwng phano tabuk bon je guardian jaga je o chwrai thwijaknai Elsa ni bini buma bupha boni parents jaga o nwng hwnkha hwnkhe jaga se kwthwi khe phir phir bujikha. Omo nwng yo se kaham khe nwng nai toni hwnkhe nini student rokno student amtwi wnglang khamu kundino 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 amtwi thwisi magla khamu student rok bujikha. Nwng bui kaisa thwimani somoi ba nijeni bwsa thwiyo tongkha bui ba jolnai bwle thamchi huchi thamchi bai ako bai bui wngnai bwle jol bai tongphuru nwng buino se ustar hari phunu hwnkhe buino om tamsa nini swkang twma sa bo mane o tele amtwi nai phu mane aphuru bo amtwi nuk phu amtwi phu omo ta bini kok mane bini bo actually bo bahai khe bo thwi bo sai se maya. Amo da bini warden supervisor, omo da bini warden assistant supervisor omo da. Ha? Lukurokno bai sabaila kisa. Bupha phaiphuru kaham hamya warden no swngna phaimani tangwi bo lathi harkha, oborokno bo swngnai. Phaigidi madam hosga bo lathi pharma jaga puila thanglaigina. Hwnkhe do sagadi madam yang nasigwi puila nini bumung sai rwgadi. Ani mung khe Rumita Debbarma, ang assistant hostel super. A dino nwng khe aswk kwbangma borokno kaham hamya buma bupha chwng swngna phaimani nwng khe tangwi lathi harkha. Ang to lathi to harya, aphuru to ang kaham khe jononi bisingo pura bongno nai tongnani hwnkhe bohot dayokto. Ang sob somoi bongno naio thango, ang orono continue orono tongo, ang bongno naiwi tongo. Othocho ang lathi riya, ang kebono lathi riya, ani kisa problem wngjak. Omo hai khe problem, oro bo hostel problem, ani nogo bo kisa somosya problem hwnkhe ani tension o tongo bohot. Tension o tongmani bagwi ang lukurokno koijao jotono no ang lathi riya. Elisa bo ani bwsano, bas ang phaiphuru oro ani bokhorok ba tamo wngkha emon je pressure wngwi ang just oro ani mane bokhorok mihima hai wngwi ang kwlaiwi mane usta rwjak twi wngkha. Lukurokno ang jotono koio ang usta riya, jotono no nakar sano ang usta riya swngwi man. Hwnkhe norok sai mankha na, a warden tamo saka? A warden sao ang ani bokhorok dimag kharap, nogo problem, family problem. Are nini family problem na chwng sai ma bo. Nwng nini own family problem khe nwng jara je thwijaknai bini buma bupha nwng usar han nango. Omo nini kunu kok. Ang omo ang saglak guys, ang saglak mo. Norok phano kisa uansuk nai di. Jodi se nini phano bwsa thwiye tong hwnkhe nwng nini phano nogo ma pha bo thwi tong hwnkhe o somoi ni bokhorok bahai wngno. Nijeni bwsa thwijak kha hwnkhe nije nana phainai bwle nijeni bwsano. Hwnkhe naina phaima somoi jorao se bahai khe thwikha na hin kok sana thangma se kok saya warden. A warden tangwi kok saya khna. Nwng kaisa warden hwnkhe nwng kaisa chongnai swng hwnkhe nwng tangwi jobor riya. Guardian to nwng swngnai bwle tangwi ani bwsa thwikha. Hwnkhe nwng borok kok ang bo sai manglak de. Nwng kaisa warden se wngwi tong hwnkhe nwng nini Elisa ni buma bupha bai nwng bahai khe thwikha, nwng kok kwtwi kwchang saima bwle, nwng tangwi kok saya borok bai, nwng tangwi bono usar harwi kwlang thang bono tangwi nwng bono lathi harba, omo nini kuni kok, oro kisa nwng dus tongo, omo nwng no butharo. Ani kok moto hwnkhe ani kok sumkha omo haino. Nwng kaisa borok warden se hwnkhe nwng tangwi nini student naimiya wng. Nwng naina dorkar bwle, nini dai naina dorkar. Non tangwi masa masa rang riba government. Nwng chini hamkrai joto nai tong hwnkhe nwng naina kok. Student bahai khe thwi, student twma khana nwng omo naina dorkar. Sada mada o kuno borok thwimano hwnda? Omo kuni kok. Lukurok norok sabi di kisa, please, ang onek khairokjago kubui Elisa bai onek khairokjago, onek khairok ang kubui Elisa bagwi. Twmani bo hwnkha hwnkhe kaisa chwrai bole chwrai bwsa bo tabuk chwrai swkango bo tangwi thwina khana. Bini nogo kuno problem kwrwi, nogo na family problem tongo, na bini guardian problem, kuno problem kwrwi boni guardian go. Bo tangwi bono A thwimani uklogo kunu mungsa loge problem tongo bai ang norok lukurok kisa nai naidi. O thwimani je Elisa thwimani o bini mane uklogo kunu mungsa mungsa tongo. Karon tang hwnkhe bo talented, bo kaisa student se bo, bo top student se bo. Bo mwsamung, musuimung, tei dance rok, bo bini funny, bini hobbies kwbangma tongo bini hobbies. Bo aswk swrwngmung tongo, nini dance khaimung, nini comedy, funny, aswk khainai borok mane aswk khusi tongnai borok, bo tangwi thwina khna. Khusi tongnai borok bo kunu din thwi glak, bo kunu din bini khud, bo bini, bo sak sak, bo sak sak kotor sok thwima glak kunu dino. Ang omo se naio, chini warden bo samani o dino ang je bokhorok mengkha, amtwi wngkha, amtwi wngkha thwikha, ang amtwi thwikha, omo joto fake se. Ang khe direct sao, direct sao warden no. Amo warden kisa mai tongo, ba o thwimani uklogo kunu mungsa mungsa problem tongo, karon bo hai thwima glak cherai bwsa borok. Bini kunu tension kwrwi, bo tangwi kotor sa thwina khna, bini kunu tension kwrwi. Hwnkhe omono norok sadi lukurok, guys. Tabuk bo tam sao, sango ani nogo family problem, ja ani nogo relation problem, ani family matter tongo, ani bagwi ang jolijagwi kase kwlai tingo, omo kase kwlaiya, omo nwng no yati haro, nwng yati hari hwnkhe nwng tangkhe oro, nwng kase kwlai mano hwnkhe kunu dino anti jang khamung kongwi se kwlai khamung nwng kase kwlai hwnkhe. Nwng aphuru nono tabuk phano do bo bahai kase kwlai, bo kase kwlai na buini ya. Tini khobor to aswk wngnai, ang tei kok bisi kwbang saglak, hwnkhe ani tongmung no o video no kwthang khe chajak khe like, comment, share khe tei subscribe khaidi, like khaidi. Tiprasa airok thung, hambai.